Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti. Sa dua saka na noda masu. Ena icuva sobu ena nomuni serau na Kalou bula, na Kalou savasava, ni uto na karogo ena bogi ni siga ni Turaga edaidai. Ni keimami cavuta na marau kei na vakavinavinaka ni rawa tu na bula. Me keimami veirogoca domo tale ena biau livaliva ni Domo i Viti ena bogi edaidai. Na gauna keimami dau namaka ena veimacawa ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Raici Jisu Matua. Me vakavinavinaka vei kemuni ena siga ni Turaga. Keimami kila ni ra cabe na nomuni vavakoso lotu ena veivalenilotu kece era dui lewena, me ra ia na veiqaravi ka rogoca na nomuni vosa ni vunautaki vei keimami ena siga edaidai. Keimami sa vakavinavinaka ni rawa me tu vakadua na bula, tu vakadua na neimami lakolako vakasama vakayalo ena siga ni Turaga edaidai, me keimami guilecava na vuravura ka raici kemuni na Kalou, ka qarava na itavi ni kena vakavoui. Neimami veiwekani kei kemuni ka vakarogoca na nomuni vosa me dusimaki keimami, ka vakaukauwataki keimami, vakasavasavataki keimami, ka vakacegui keimami ena gauna dredre keimami lako curuma. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na isolisoli vakayalo ni nomuni vosa. Sa tiko voli ga ena keimami maliwa me dau vunautaki me rogoci. Kauta mai vei keimami na vakacegu vakayalo me keimami taukena rawa ena siga edaidai. Vakavinavinaka vei kemuni. Bogi edaidai keimami tataunaka vei kemuni ni keimami veirogoci domo ena biau livaliva na itukutuku kacivaki me keimami rogoca raraba. Vaka tale ga kina neimami veiwasei na nomuni vosa. Keimami sa na nuitaka na Kalou ni na sobuti keimami na Yalomuni na Yalo Tabu. Ni rogoca saka na neimami masu. Sa cabo ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Ni sa kidavaki saka tiko yani na noda ivavakoso lotu lomani ena bogi edaidai, ena noda veiwasewase, na iliuliu ni wasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa, na tuirara levu, kemuni kece na liuliu ni veisoqosoqo vakalotu, na noda ivavakoso lomani ni Lotu Wesele, o ni vakarorogo mai ena bogi edaidai, ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa kidavaki saka tale tiko yani na veimatalotu kece vaKarisito ni vakarorogo tale ga mai ena bogi nikua. Da wasea vata tiko na gauna ni Lotu Wesele ena bogi edaidai. Kidavaki kemuni saka tale tiko yani. Marau kei na vakavinavinaka ni rawa tu na bula meda veirogoci domo ena bogi nikua, na gauna ni Raici Jisu Matua. Dau taura na Lotu Wesele ena noda vanua ena veimacawa. Kidavaki saka tale tiko yani na noda, o ni vakarorogo mai ena taudaku e Viti. Kemuni ko ni cakacaka, se lako vakavuli, se lako vagade. Kemuni ko ni sa vakaitikotiko tudei mai na taudaku e Viti. Kemuni tale ga ko ni lako na veiqaravi ena buca ni veitaqomaki. Kemuni ko ni lako vakacakacaka ena veivanua eso ko ni veiqaravi kina ena veiyasai vuravura. Au kidavaki kemuni saka tiko ga yani ena bogi edaidai, ena vuku na qase levu, na vunivola levu, na valenivolavola levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na marau kei na vakavinavinaka, nuitaka ni da wasea vata tu na bula ena veivanua da dui qaravi itavi kina, me vaka na veikacivi ni Kalou ena noda bula. Sa nuitaki, vakauta tale tiko ga yani na valenivolavola levu na vakanuinui vinaka. Daumaka tu na bula, qaravi vakavinaka tale tu ga na itavi ena veivanua, vei kemuni ko ni vuli. Sa vakanuinui tu yani na noda valenivolavola levu ni na qaravi vakavinaka sara na vuli me vaka o ni biu vanua kina ena veivanua ena veiyasai vuravura o ni dui tu kina. Ka nuitaka tu na masu kei na veivakalougatataki ni Kalou ena veika o ni qarava, me rawa vakavinaka ra lesu tale mai meda mai qarava vata na itavi ena vanua oqo. Sa vakabula tale tiko ga yani ki na noda matanitu kei na veiqaravi kece. Tekivu mai na nona itikotiko na turaga na Peresitedi, Prime Minister, kemuni kece na liga ni veiqaravi ena vale ni, na matabose ni noda vanua. Vaka tale ga kina vei kemuni na veiqaravi ena noda veivalenivolavola, na veiqaravi vakamatanitu. Na liga ni lawa, na mataivalu kei na ovisa. Na valenibula vei kemuni na nasi kei na vuniwai kei na veiqaravi o ni veiqaravi kina. Na vanua ni veivakadodonutaki vei kemuni o ni veiqaravi kina, kei kemuni tale ga ko ni tiko ena curu tu ena vanua ni veivakadodonutaki. Au sa kidavaki kemuni saka tiko yani ena bogi edaidai ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ka nuitaki ni rekitaki tu na bula ka qaravi vakavinaka tu na itavi ena veivanua duidui eda sa dui kacivi kina. meda vakayagataki bula kina ena cakacaka ni veiqaravi ira lewe ni vanua ena noda vanua lomani oqo o Viti. Au sa vakabula saka tiko yani vei kemuni na Vunilotu Wesele e Viti kei Rotuma, mai na vua na qase levu, na vunivola levu, kei keimami kece keimami veiqaravi kina. Ka vakanuinui tu ni daumaka tu na bula ka qaravi vakavinaka tale tu ga na itavi me vaka o ni sa kacivi kina. Vei kemuni saka na noda turaga bale, noda veidelaniyavu turaga sa dau cavuti ena noda vanua, turaga ni yavusa, na veimataqali, na turaga ni veitokatoka, na iliuliu ni noda veivuvale. Kemuni kece ko ni lewena na noda veikoro lomani ena noda vanua lomani ko Viti. Sa vakabula saka tale tiko ga yani na vunivola liu vei kemuni, ka dui saka tu ni qaravi vakavinaka tu na itavi ni veiqaravi ena noda koro. Qaravi vakavinaka tu na itavi ni vanua, qaravi vakavinaka tu na itavi ni lotu, qaravi vakavinaka tu na itavi ni veiwekani raraba eda vakaitavitaki keda kina ena bogi edaidai. Au vakauta tiko yani ena bogi nikua na vakanuinui vinaka ni na kalougata tu na bula kei na itavi kece ga o ni qarava. Na ikarua saka ni ka au na goleva tiko yani ena bogi edaidai ena tiko eso na itukutuku kacivaki meda rogoca raraba ena bogi nikua. Na imatai, era kacivaka tiko yani na noda vunivola levu. Kemuni kece sara na iliuliu ni veimatasere, talatala qase, kemuni na italatala kei na qase ni lotu. Sa toso totolo sara tiko na gauna ni noda solevu ni Bose ko Viti. Ka o ni sa kerei yani vakabibi na nomuni veitokoni me vakatotolotaki mai na itukutuku ni nomuni matasere era na mai vakaitavi ena noda solevu ni lagalaga sere. Sa kerei mo ni veitaratara ga mai ena noda valenivolavola vua na kena ivakalesilesi, Qalo Rotakala, me vukea na kena tuvalaki vakavinaka na porokaramu ni lagasere ena yabaki oqo. Sa koto na gagadre titobu ena noda valenivolavola me sa qaravi kece sara na cakacaka oqo ni bera na matanisiga ni vula o Okosita. Koya gona ni sa kerei vakabibi tiko yani kina oqo na iliuliu ni veimatasere, e rawa na nomuni veitokoni na italatala qase, na italatala kei na qase ni lotu ena nomuni veivuketaka na tikina bibi oqo. Sa nuitaki na noda cakacaka vata na tikina oqo me vaka ni sa toro voleka tiko mai na kena gauna. Vinaka saka vakalevu. Tukutuku oqori era vakau tiko yani na turaga na vunivola levu ni noda lotu, Reverend Doctor Epineri Vakadewavosa. Na ikarua ni tukutuku e lako saka tale tiko yani na noda valenivolavola. Au sa vakauta tale tiko ga yani ena bogi nikua, e lako tale tiko ga mai na noda dela ni teveli na vunivola levu. Ki vua na italatala qase Macuata, Reverend Atunaisa Lagilagi, kei na tuirara levu ni tabacakacaka o Labasa. Au kerea ke rawa ni ko drau veitaratara mai vei au ena talevoni ki na noda valenivolavola ni mataka ni siga Moniti ena ika17 ni siga, ni oti na 11 na kaloko ena mataka, me baleta na ilesilesi vou ki na tabacakacaka o Nasea, me vaka na lewa ni komiti ni cakacaka levu sa vakayacori oti. Naba ni talevoni ena valenivolavola liu ni noda lotu, 3311477, se na nodra mobile, 7774760. E rua sara na naba ni talevoni ya, au cavuta tale vakarua, na valenivolavola 3311477, se na nodra mobile 7774760. Au sa nuitaka na nomudrau veitokoni ena tikina oqo ni rawa na veitalanoa ena siga ni mataka ena 11 na kaloko. Vinaka saka vakalevu. Turaga na vunivola levu vakauta tiko yani na itukutuku oqori. Karua ni tukutuku mai vua na vunivola ni tabana ni vakaivolataki ni qele soli vakavanua ki na lotu Wesele, na italatala Josefa Saruicavao Qairatu. Kemuni saka na turaga na italatala qase vakaturaga o Verata, Cicia kei Vatulele. Kei kemuni na veitacini vakaitalatala, tuirara levu, vakatawa kei na ivakavuvuli ka tiko rawa ena neitou cakacaka voli yani ena loma ni nomuni wasewase. Sa vakagolei saka tiko yani na kaci oqo vei na veitikotiko vakaturaga ena loma ni wasewase vei kemuni kece sara na turaga kei na marama ko ni a vakaitavi ena cakacaka ni kena vakaivolataki na veitiki ni qele soli vakavanua ki na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vinaka saka vakalevu na nomuni veiqaravi cecekia kei na veitokoni ena veisiga ni neitou cakacaka tiko yani ena kemuni maliwa. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nomuni yalovinaka, na nomuni veitokoni ni sa qaravi rawa na cakacaka oya. Vei kemuni kece sara na turaga na tuirara levu, na neitou vakamamasu ga me yadravi na kena binibini ni bini na suvasuva me matata na dela ni qele, na iyalayala ni qele ni lotu. Qori ena vukei ira tiko na luveda na veigauna mai muri, ena veigauna mai muri me ra na kila tiko na vanua e tiko kina na iyalayala ni qele ni lotu. Mo ni maroroya ka taqomaka na iyalayala ni veitiki ni qele era sa solia mai na noda qase me ki na cakacaka ni Kalou, me vakayagataki na cakacaka ni Kalou ena noda vanua. Mo ni kalougata. Talatala Josefa Saruicava Vakairakatue, Vakairakatue era vakauta tiko yani na itukutuku oqori ena bogi edaidai. Na itukutuku mai na vuli talatala. Vua na italatala mai na tabacakacaka ono, na iWasewase o Lau, Reverend Atunaisa Cokanauto. Reverend Netani Radravu ena tabacakacaka ono ena iWasewase o Kadavu. Sa kerei mo drau veitaratara mai ena valenivolavola ni koronivuli ni vuli talatala ni siga Moniti na ikatikina 7. Ia na siga Moniti ni mataka ena naba ni talevoni valenivolavola 3400018. Se vei Reverend Mereia Votomosi ena 8029084. Se vua na iliuliu ni koronivuli, Doctor Anil Ruban, Reverend Doctor Anil Ruban, na 9966503, 9966503. Sa kerei vei kemuni na rogoca na itukutuku, ka rawa ni qai vakadewataki yani vei rau na italatala e vagolei tiko vei rau na itukutuku kacivaki oya. Na itukutuku mai na veitokani marama. Na veisureti vei kemuni na italatala qase kei na tuirara levu ni wasewase ena kena dolavi na Methodist Women Retreat Centre e Turaki. Sa na vakayacori tiko na ika-29 ni siga, na ika-29 ni siga ni vula o Julai ga oqo. Ena dolavi tiko ena 10 na kaloko ena mataka. Vei kemuni kece na lewe ni veitokani marama ni wasewase e Viti Levu, sa dei tu ga na veika meda vakaligaliga mai kina ena dolavi ni noda vale oqo. Kena ikatolu, ena vakayacori tiko e dua na vuli kei na veivosaki me baleta na kena gunu vakasivia na yaqona ni Viti ena Epworth Hall e Suva ena ika-2 ni Okosita 2017, ena tekivu ena 9 na kaloko ena mataka ka oti ena 2 na kaloko ena yakavi. O ni sa sureti raraba tiko yani na noda lewe ni lotu Wesele ena vuli oqo. Nuitaki ni da na sega ni calata, eda na lako mai vakalevulevu kina. Na ikava, vei kemuni kece na lewe ni veitokani marama ni wasewase e 58 ena noda lotu, e sa na sogo tiko na vakalewe fomu ni South Pacific Area Seminar ena ika-31 ni siga ni vula o Julai. Ka sa na soli na nomuni dabedabe vei ira na mai vanua tani kei ira tale ga era tu vakawawa e Viti, me ra vakayagataka kevaka sa na sega ni vakatawani rawa na idabedabe oqori. Ke o ni gadreva mo ni na vakayagataka, ia sa kerei me vakatotolotaki mai na vakalewe fomu ni sa na sogo tiko ena ika-31 ni siga ni vula o Julai. Ni kalougata saka tiko na itukutuku mai vua na vunivola ni marama, Dikonesi Sala na Ucubalavu, na kena vunivola. Dua saka tale itukutuku mai na itukutuku ki na bose ni komiti member ni Jason Bible College. Ena vakayacori tiko na bose ni komiti ni vuli oti mai na Jason Bible College ena siga Lotulevu na ika-20 ni siga ni vula o Julai oqo, ena 10 na kaloko ena mataka. Ena qaravi tiko na bose ena tabacakacaka o Tagaqe ena itikotiko ni vakatawa mai Korolevu. Vakauta tiko ena itukutuku oqori na chairman ni komiti, Ratu Luke Nakulunikoro, na ivakatawa e Lawai. Vinaka saka vakalevu. Sa vakanuinui ni da na sota mai kea ena 10 na kaloko vei kemuni kece na kena komiti, na koronivuli ni noda lotu mai na Jason Bible College. Da na sota tiko mai na itikotiko ni vakatawa mai Korolevu. Ni tu oti saka ni tukutuku me kacivaki yani na bogi edaidai mai vua na iliuliu ni mataveitokani ni wasewase ko Cakaudrove, Jone Sovea. Na vakavinavinaka levu ena vuku ni reli ni wasewase sa mai qaravi oti ena ika-29 ni siga ni vula o June ki na ika-30 ni siga ni vula o June, ka qaravi ena tabacakacaka o Vuna. E qaravi kina na cakacaka kei na kena kumuni tale ga kina na sub kei na ivaqa ni mata mai na veitabacakacaka. Ki vei kemuni kece na veitabacakacaka e se bera ni yaco mai na nomuni vaqa ni mata, mo ni vakauta mai vua na iliuliu ni wasewase Jone Sovea. Kena ikarua, reli ka tarava ena vakayacori tiko ena ika-28 ni siga ni Sepiteba, ka na qaravi tiko ena tabacakacaka o Wainikeli. Ena qaravi kina na veisisi veisere kei na veisisi veisoli. E a saka na itukutuku e vica E vakau tiko yani na bogi daidai, era vakauta tiko yani tukutuku ya, Jone Sovea na iliuliu ni mataveitokani ena iwasewase ko Cakaudrove. Kemuni saka na turaga na marama o ni vakarorogo mai na bogi daidai, ia saka e tiko eso na itukutuku leleka e kacivaki tiko yani me baleti kemuni na vakarorogo tiko mai, baleti kemuni na itukutuku kacivaki saka tiko yani na bogi nikua. Sa nuitaki ni da rawa ni qai vakaleleci sara yani na itukutuku ya vei ira e baleti ira me vakatotolotaki mai se rogoci vakavinaka na veika eso e gadrevi vaka kina. Karua saka na noda iwasewase ni noda noqu itavi ena bogi nikua, na goleva na noda vakasama vakayalo. Au wilika mada vei keda e rua na lesoni ni bera ni da qai rogoca na noda ivaqa vakayalo. Na iVakatekivu wase 1, na tikina e 26. A sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me ucui kedatou, ka me ra lewa na iga ni wasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yavaiva, kei na vuravura kece taucoko, kei na ka saka kece ga sa qasi voli ena dela i vuravura. Tikina e 3 na wase 2, tikina e 35. A sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova ka vakatikora ena were ko Iteni me wereca ka vakatoka. Ena Joni wase 1, tikina e 1 ki na 5, na iVakatekivu sa bula ko koya na Vosa, rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, sa Kalou ko koya na Vosa. Na iVakatekivu e rau sa tiko vata ko koya oqo kei na Kalou, sa cakava na ka kece ga ko koya. Sa sega e dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Sa tu vei koya na bula, ia na rarama ni tamata na bula. A sa cilava na butobuto na rarama, ia na butobuto sa sega ni kunea. Tikina e 34, a sa yaco me tamata ko koya na Vosa, ka tiko vata kei keda. Ni keitou a raica na nona iukuuku, ni sa vaka na iukuuku ni le dua bau ga sa vakatuburi mai vei Tamana, sa sinai ena loloma kei na dina. Ni sa na turaga na marama ni vakarorogo mai ena bogi daidai. Sa dua dina na ka bibi me da bula tu e vuravura ka matata tu vakavinaka vei keda na inaki ni bula. Baleta na ivakarau ni bula eda bula kina sa na vakatau vakalevu sara ni matata tu vakavinaka vei keda na inaki ni bula. Ni dua e bula tu ka sega ni matata tu vakavinaka vua na inaki ni bula, sa rawa me vakasucuma na bula ya na bula vakaveitalia. Baleta ni sega ni dua na ka e matata tu vua me baleta na nona inaki, na inaki nona tiko eke. Na noda bula tu e vuravura e tu na kena inaki. E sega ni dua na vanua me da sucu ga mai, eda mai bula ga vakalekaleka, ka da yali tale yani, ka sa oti na noda bula. Eda tiko e vuravura ena dua na inaki. Ia na inaki ya sa matata sara vakavinaka vei keda na tamata vakabauta ena iVola Tabu me vaka au wilika tiko yani ena mataka nikua. Ena bogi daidai ni bulia oti na vuravura ka vakacokotaka sara ga vakavinaka na Kalou, sa qai otioti ni ka me cakava, sa i koya me bulia na tamata. Sega ni bulia liu na tamata qai muri na veika bula. Era bulia liu na veika buli taucoko, na vuravura, na veika kece ga era tu kina, ka vaka kina na maliwa lala, na matanisiga, na vula kei na kalokalo. Sa qai otioti ni ka me bulia, sa i koya ga na tamata me vakatikora ena loma ni vuravura sa bulia ka vakarautaka vakavinaka, ka sega ni dua na ka e vakamelei kina. Ia ni bulia na tamata sa qai vakamatatataka sara vakavinaka na inaki e buli koya kina. Eda sa rogoca na noda lesoni ena bogi nikua. Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me veiucui kei kedatou, ka me ra lewa na iga ni wasawasa, na manumanu vuka, manumanu yavaiva, na manumanu qase, na vuravura taucoko, kei na ka kece ga sa qase voli ena dela i vuravura. Ena vosa lekaleka oya e umani koto kina e rua na inaki lelevu au via vosa kina ena bogi daidai me matata vei keda. Dua, sa umani koto kina na inaki vakayalo. Na cava na inaki vakayalo e umani koto kina? Sa i koya ga me da ucuya na Kalou ka itovo vata kei na Kalou. Oya na inaki eda buli kina. Imatai ni inaki eda buli kina, me da ucuya na Kalou ka itovo vata kei na Kalou. Da taroga na itovo cava oya? Kena isau duadua ga e rua. Dua, na itovo ni Kalou e kilai kina na Kalou e vuravura e rua. Dua, sa rarama na Kalou. Rua, sa loloma na Kalou. Ke da buli na tamata me da ucuya na Kalou, na kena ibalebale eda buli me da ucui koya ena bula savasava, sa rarama na Kalou, na ibalebale ni rarama oya. Kena ikarua, sa loloma na Kalou. Eda buli me da ucui koya ena itovo e rua ya. Na kena ibalebale ni biuti keda na vuravura ni bula vakatamata eda tiko kina oqo, Sa kena inaki meda vakatetea tiko e vuravura ena vanua kece ga eda dui bula kina na itovo ni Kalou e rua au tukuna tiko ena bogi nikua. Na rarama, sa savasava, sa loloma. Meda vakatetea tiko e vuravura na itovo ni Kalou oya. Oya na itovo ruarua au via tukuna tiko ena bogi nikua meda rogoca. E sega ni itovo ni vuravura oqo. Oya na itovo ni vuravura ni Kalou, ni matanitu ni Kalou. E itovo mai lomalagi. Na itovo ni nona matanitu. E sega ni tovo ni vuravura oqo. Ia e buli keda meda mai tawana na vuravura oqo, meda vakatetea kina na itovo ni Kalou e rua oya. Ni da buli meda ucuya na Kalou, sa i koya na kena inaki. Eda tiko e kena inaki vakayalo, meda vakatetea, meda vakayacora tiko na inaki cecere oya ena vanua kece ga eda bula kina. Kena ibalebale sa koya na ka kece ga o veitaratara kina, na vanua ko veimaliwai kina, na tamata kece ga era veitaratara kei iko, mera vakila ni ra ragi ira na katakata ni tovo vakalou oqo, na loloma kei na bula savasava. Sa i koya saka tu ga na inaki ni noda bula na tamata e vuravura. Ni da vakayalia na inaki ni bula e rua oya, eda na bula vakaveitalia voli e vuravura. Ena sega ni vakaibalebale tu vei keda na bula e vuravura. Sa na vaka na ka e vola ko Paula vei ira mai Korinica: Tou kana ga, gunu marau, ni mataka eda sa na mate. Ia da kila tiko ni sega ni koya na inaki ni noda bula na tamata lotu. Ya na nodra inaki na tamata tawa lotu. Bula, kana, marau, ni mataka eda sa mate, sa oti. Ia o keda eda vakabauta tiko ni sega ni da tiko vakacalaka e vuravura oqo. Eda tiko eke ena inaki ni Kalou. Ia meda ucui koya ka itovo vata kei koya ena itovo vakayalo ni loloma kei na bula savasava. Meda vakatetea tiko na itovo bula mai lomalagi, culture, ena vuravura ni bula vakatamata eda tiko kina, mera vakila ni ra ragi ira na bula vakalou kei na itovo vakalou na tamata. Baleta ni da bulataka tu na nona tamata vakabauta, ni da kila vakavinaka tu na inaki ni noda bula. Au nuitaka saka tiko ni sa na matata vakavinaka tiko vei keda oya, da kakua ni lecaika kina na tamata vakabauta me vakataki ira na tamata tawa vakabauta. Eda tiko ena inaki ni Kalou, meda vakatetea e vuravura na itovo ni Kalou, na itovo mai lomalagi me mai kunei ka saravi e vuravura vei keda na nona tamata vakabauta. Kena vosa vakacioloji au vakayagataka na bogi nikua, meda mai lia tamata ni Kalou ka ucui ka isema bula ni cakacaka ni Karisito ena kena vakatetei tiko e vuravura na inaki bulabula ni Kalou me baleti keda. Sa i koya ga na noda vakatetei tiko na bula savasava ka vakatalega kina na bula ni loloma dina. Oya na vuna e vunau levu tiko kina iVolatabu: Mo lomana na Kalou na lomamu taucoko, na yalomu taucoko, nomu kaukauwa taucoko, ka lomana na kai nomu me vakataki iko. Na ikarua ni inaki e koto ena tikina e 26 ni Vakatekivu wase 1, oya meda vakatawa na vuravura. Meda lewa, na vosa e vakayagataki tiko kina na vosa oqo, meda lewa. Na lewa na kena ibalebale meda cakacakataka ka qarava vakavinaka na vuravura oqo ena veika buli kece ga era tu kina, me tokona vakavinaka na ikarua, na imatai ni inaki. Na ikarua ni inaki na inaki vakayago. Ia na inaki ni ka vakayago kece ga era tu e vuravura ka da mai bula kina na tamata vakabauta, meda cakacakataka vakavinaka, meda rawata vakalevu kina na ka me rawa ni qaravi vakavinaka kina na imatai ni inaki, sa i koya na inaki vakayalo ena kena vakatetei e vuravura na itovo vakalou, na loloma, ka vakatalega kina na bula savasava. Ena wase 2 tikina e 15, a sa kauta na tamata na Kalou ko Jiova, vakatikora na were mai Iteni me wereca ka vakatawa. Wereca me vakatawa na kena ibalebale meda cakacakataka vakavinaka, wereca ka vakatorocaketaka me rawa vakavinaka na ka, meda rawa ka vakavinaka kina vakayago, me rawa ni da qarava vakavinaka kina na inaki ni noda buli ena imatai, sa i koya ga na kena vakatetei na loloma kei na kena cakacakataki tiko e vuravura na loloma ni Kalou ena nodra qaravi na leqa, na dravudravua, ena kena vakavinakataki na noda itikotiko kece ga me vinaka kina na noda bula vakayago. Sa dua na vakadewa cala eda sa taura tiko na tamata lotu nikua, ni da nanuma tiko ni noda iyau sa tiko ga mai lomalagi. Ia ni da taroga na iyau cava e tiko mai lomalagi me lai noda? Na kena isau ga e dua ga na iyau mai lomalagi, sa i koya ga na loloma. Ia na loloma ya meda cakacakataka e vuravura meda qai kumuna kina na noda iyau mai lomalagi ni loloma. Baleta ni da yaco vua ena bula mai sa bera mai, ena kilai duadua ga i kea se o sa bau cakacakataka rawa na ivunau ya e vuravura se sega. Vosa nei Jisu sa tukuna oti tiko: Au a viakana dou a vakani au. Au a via gunu, dou a vagunuvi au. Au a luvawale, dou a vakasuluvi au. Au a tu e tuba, dou a kauti au ki vale. Au a tiko e valeniveivesu, dou a laki sikovi au yani. Na gauna cava? Na ka ga dou sa cakava vei ira oqo, na lalai oqo, dou sa cakava vei au. Na kena, na vosa ya e sega ni cavuti tiko me laki cakacakataki mai lomalagi. Na vosa ya, na kena ibalebale, me cakacakataki ena vuravura ni bula vakatamata eda tiko kina, na inaki vakayalo ni lomani ni tamata ra leqa, ra dravudravua, ra vakaloloma. Ia na inaki ni noda cakacakataka na vuravura me rawa ni maroroi ka cakacakataki vakavinaka kina na inaki vakayalo ya ena noda bula ni veisiga. Sa dua na ka na rerevaki ni dravudravua sa tu ena keda maliwa nikua. Sa via valuta na matanitu, na lotu me kakua ni tu vakatikitiki mai ena kena valuti na leqa oqo. Baleta ni ko Jisu na jabeni ni kena valuti na dravudravua. Matai ni nona ivunau e vuravura sa kaya, sa tu vei au na Yalo i Jiova ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua. E sega ni tokona na Kalou na dravudravua. E dau rarawa na Kalou ni da dravudravua tu na nona tamata. E dau tagi na Kalou ni da dravudravua tu na nona tamata. E dau rarawa dina ko koya ni da dravudravua tu na tamata. Ia na gauna eda rawa ka kina vakavinaka me rawa ni da vakadrodroya na loloma kei na bula savasava e vuravura, dau reki, marau ka taleitaka na Kalou na noda bula ni da cakacakataka na nona loloma. Ia e rawa vakacava ni da cakacakataka na ivunau ya kevaka eda liga lala ka dravudravua? Na cava beka na yaga ni nona bulia na vuravura? E solia vakavinaka na draki, na matanisiga, na katakata ni matasiga, na uciwai, na veitokaitua, na drokadroka ni veikau, na qele bulabula, na wasawasa kei na kena sautu, na kena sasalu. Na cava kece na betena na veika oqo? E dua ga na kena isau. Sa bulia ka vakarautaka vakavinaka na veika kece oya me rawa ni da rawata vakavinaka ka cakacakataka kina vakavinaka na nona inaki ni buli keda e vuravura. Sa i koya ga me da veivota vakavinaka ena loloma, ka qaravi ira na leqa, ka veiwaseitaka vakavinaka na vuravura eda tiko kina, me rawa kina na bula sautu, baleta ni ko koya na Tui ni sautu. Sa dua na cakacaka levu ni da vunautaka tu ni Tui ni sautu ko Jisu, me da qai dravudravua tu na nona tamata. Na Aisea wase 9, eda dau vunautaka kece na veilotu ni Siga ni Sucu. Sa tu vei au, na sucu mai e dua na gone tagane me noda. Na vakatokai na yacana ko Veivakurabuitaki, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Ia sa ka ni rarawa sara ni o ira vakabauti koya tu era dravudravua tu. E veicalati na vakasama oya. E mai vunau tale ga e vuravura, sa tukuna tu, sa lako mai me vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua. Na Same 24, tikina e 1, nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. E rawa vakacava me ra dravudravua tu o ira era vakabauti koya, ka ra buli mai vua me ra tikora na vuravura, ka vakarautaka vakavinaka na Kalou me baleti keda. Kemuni saka na lotu Wesele, ko ni vakarogoci au mai na bogi daidai. Kemuni kece na lotu vaKarisito, ko ni vakarorogo mai na bogi daidai. Ena beci ko Jisu, kevaka da sega ni cakacaka vakaukauwa na tamata vakabauta, me da cakacakataka vakavinaka na iyaubula ni vuravura oqo, me qaravi kina vakavinaka na nona inaki, sa i koya ga na kena veivotataki vakavinaka na loloma e vuravura. Au sa ririkotaka tiko da na beci na lotu vaKarisito, ni ra biu vata kei na veimatalotu lelevu na noda vuravura, kevaka eda liga lala tu ka dravudravua. Eda na yaco, eda na kune ni tamata daukerekere. Eda na beci. Ena sega ni dokai ko Jisu, ena sega ni dokai na nona ivunau, ni da sa liga lala tu na nona tamata. Na cagilaba oti qo ko Winston, vei keda e tarai keda na yasayasa vaka-Ra. Dua na ka eda qoroqoro, eda raici ira na veimatalotu lelevu ena nodra veivuke mai. Na Musulomani, na Idu, ena nodra qaravi keda mai ena noda kakana kei na isulu kei na ka kece ga. Baleta ga ni tawa tu na ligana. Ia na lotu vaKarisito, kakua ni biuta vakatikitiki se guilecava na dina oqo, baleta ni noda guilecava ena beci kina ko Jisu. Ia eda vunautaka tu ni nodra na vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. Au sa vakanuinui tiko yani vei kemuni na bogi nikua. Cakacakataki vakavinaka na qele vei kemuni na noda ivavakoso lotu. Kakua ni rerevaka mo cicivaka na bisinisi. Kakua ni rerevaka mo tara vakavinaka na qele, na cakacakataki ni yaubula ena kena ivakatagedegede e cake sara, me rawa kina vakavinaka na levu ni yau, me rawa ni da qaravi ira vakavinaka na tamata. Ni sa sega na ilavo, sa sega ni rawa me da cakacakataka vakavinaka na ka e via qaravi ena noda vanua. Sa sega ni rawa ni qaravi vakavinaka na vuvale, sa sega ni rawa ni qaravi vakavinaka na vuli, nona vuli na luvemu, sa sega ni rawa ni qaravi vakavinaka na tiko bulabula, sa sega ni rawa ni vavaletaka vakavinaka na nomu vanua, ira na wekamu, sa sega ni rawa tale ga ni qaravi vakavinaka na tiko vakoro. Keda sa liga lala vakalevu sara na lewena. Ia na lotu vaKarisito e dodonu me tu e liu Ena kena valuti na nodra vuravura. Baleta na cava? Ni Kalou ni sautu na noda Kalou. E nona na vuravura. E sega ni dodonu meda vakalomalomani keda, da raici keda ka beci keda tu na levu ni noda liga lala. Baleta ga na cala ni noda rai, na noda vakasama. Au vakanuinui tiko na bogi edaidai, ko taura tiko na noqu vosa na bogi nikua, au vakadewa cala tu ena so na gauna, ko nanuma tiko ni nomu iyau e tiko mai lomalagi. Ia au vinakata mo kila, na nomu iyau mai lomalagi na loloma. Ia na loloma ya ko na cakacakataka e vuravura mo qai binia na iyau vakayalo ya mai lomalagi ena mata ni noda Kalou. Oya na ka e tukuna tiko o Jisu ena Maciu wase 6: Dou kakua ni kumuna vata vei kemudou na iyau vakavuravura. Dou vakacacana sasana, kania na vevea ka ra basuka na daubutako me ra butakoca. Ia dou kumuna vata vei kemudou na nomudou iyau mai lomalagi. Na cava na iyau mai lomalagi mo kumuna? Na cakacaka loloma e vuravura. Na ya na iyau ko na kumuna mai lomalagi. Ia na inaki ga ni noda cakacakataka na iyau ni vuravura me qaravi vakavinaka kina na iyau vakayalo, sa i koya ga na loloma. Ni da sa liga lala ena bula vakaiyau, sa sega ni rawa meda cakacakataka rawa na inaki cecere oya ena bula vakatamata eda tu kina. A sega ni vinakata na Kalou meda dravudravua. Sa dua na ka na nona marau na Kalou ni da vutuniyau. Baleta ni da qaravi koya vakavinaka kina ena cakacakataki ni loloma. Na iyau tale ga ena ligana na tamata e sega ni veiwekani vakavinaka kei na Kalou, ena vuki na nona iyau me kena ivakarusa ena bula oqo. Eda sega ni vaqara na iyau na tamata lotu meda dokai, meda baleti keda ga, e sega. Eda vaqara na iyau na tamata lotu baleta meda veiqaravi vakavinaka kina vei ira na leqa ena bula e vuravura. Me kakua ni beitaki na lotu ni soqosoqo ni tamata dravudravua, baleta ni da taura vakamamada tu na bula vakaiyau. Na noda lesoni na Joni wase 1 e tukuna kina na iVolatabu. A sa yaco me tamata na Kalou ka tiko vata kei keda. Cakacaka mana levu caka e vuravura ya. Cava na cakacaka mana? Ni mai tamata na Kalou. E sega vakadua ni dua na gauna ena isitiri kei vuravura me yaco kina na ka oya. Ena sega tale ni vakaruataki ena dua na gauna. Na yaco ga vakadua. Na Kalou yalo me mai saravi ena bula vakatamata. Na cakacaka mana vakaitamera. Ia sa yaco ya baleta ni kauwaitaka na bula vakatamata. E kauwai na Kalou ena bula ni nomu vuvale. E kauwaitaka na bula ni nomu koro. E kauwai na wai ni gunu. E kauwai ena vale vinaka. Ena kauwai na kana vakavinaka. Kauwai ena vakaisulu vakavinaka. E ya na gacagaca ni noda bula vakatamata ka vu ni nona mai bula vakatamata e vuravura na Kalou ena bula i Karisito. Ia ke sa va oya na nona cakacaka na Kalou e vuravura me mai vakatamatataka na yagona, na luvena. O cei o iko mo beca na bula vakayago? O cei o yau mo beca na nodra vakatikori vakavinaka na luvequ ena vale? O cei o yau mo beca na nodra vuli me ra qaravi vakavinaka? O cei o yau mo beca na tiko savasava ni noqu koro? O cei o yau mo beca na wai ni gunu vinaka? Ni kauwai na Kalou ena bula vakatamata me mai tamata kina na luvena, e yaco me tamata ka tiko vata kei keda. Kaya ko Joni, keitou sa raica na nona iukuuku ni sa vaka na iukuuku ni lewe dua bau ga, sa vakatuburi mai vei Tamana, sa sinai ena loloma kei na dina. Kemuni saka na wekaqu, mo ni kalougata ena bogi edaidai, vakaukauwa na cakacaka, meda vakaraitaka na noda vakabauta ena noda cakacaka. Me kune na sautu ena vanua eda tiko kina. Me qai yaco dina mai na ka eda dau masulaka, na cava? Me yaco e vuravura na lomamuni, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Ni kalougata saka na turaga na marama ni vakarorogo mai ena bogi edaidai. Vakaukauwa na cakacaka, gumatua na masu, vakaukauwa na vulica na iVolatabu, vakaukauwa tale ga na liga me teivaki ena qele, ena qoli, ena culacula, ena matai, ena cakacaka. Me rawa vakalevu na bula sautu me cakacakataki kina vakavinaka na loma ni Kalou. Yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Vakalougatataki kemuni na noda Kalou. Turaga, ni vakalougatataka na nomuni vosa me teivaki na loma i keimami. Ni keimami lako yani ka bulataka, ni keimami vukica na vanua keimami tiko kina, me vakilai kina na loloma kei na katakata ni nomuni savasava na Kalou. Me masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu kei na veituberi i Yalomuni, sa tuberi keimami yani edaidai kei na veigauna sa vo, me kua sara ga ni mudu. Emeni. Raici Jisu Matua, na porokaramu e vakarautaka na valenivolavola liu ni Lotu Wesele e Viti. Raici Jisu Matua, ena nodra veiqaravi na vunivola levu ni Lotu Wesele e Viti.